Sa Call of Duty, pumasok siya kaagad. Tawen 2011, may katalupulo ang mabilang iti bulan iti Disyembre. Nagrarambol dagiti kakaruba kaya nagkakabagyan dito yung mismo nga Barangay Plaza iti Kabarwan. Iti met lang natakamat nga ili. Iti puon ken gapo iti riri. Ang nakita dagiti kaming iti kapulisan. Ket iti pinagayayaman iti basketball. Iti pinagpestada. Iti agtultuloy nga naingit investigasyon dagiti kaming iti kapulisan iti natakamat nga ili. Nabigpig dagiti biktima. Itinagan nga P.O. Rufino Rapacon Iyabes. Talupulo ket inem ti tawen na. Kapisi iti puso ni P.O. Rapacon, ani S.P.O. Florence Rapacon, i Mercurio. Ama si kung pa iti data nga gundaway. Pulo ket upat ti tawen na, nga agpanada ini nakadistino iti Ilocos Sur Police Provincial Office, kam President Elpidio Quirino, Bulag, Bantay, Ilocos Sur. Dagiti agkabsat nga singin, ani Ronnie, keni Rolly Bautista, i Mercurio. Talupulo ket talo ti tawen da, awanan ti asawa. Natanunan nga ron dagiti kaming iti kapulisan nga napasag dagiti biktima. Arason nga naitarayda iti kasitgan nga balay pagagasan. Ni P.O. Rapacon kit na itaray di St. James Hospital. Yung naideklara nga natayang nga di manon. Ni Met S.P.O. Florence Rapacon kit kiti agsingin nga Bautista. Kit na itaray da iti Metro Bigan Cooperative Hospital. Nakarecover nga ron dagiti kaming iti Soko, when scene of the crime operative. Ito yung mismo nga crime scene. Iti may nga Tauros, pistol 9mm. Siyam nga kapsula, may nga slag para itinatakamat nga kalibre. May nga kutsilyo kin may nga screwdriver. Iti makikita dagiti kaming iti PNP Bantay. Ket saan nga nakikinawatan, napakamumpay manipod ka dagiti kaming iti kapulisan. Dagiti masuspetsa ket agkakabsat, amanagan iti Robert, Roger, ken dagiti agsingin nga naitaray iti hospital. Ani Rolly ken ni Ronnie Bautista, kabsat mismo ti agdawa nga barangay captain iti mismo nga lugar, ani barangay captain Nelson Bautista. Atestar ngayon sigida dagiti suspect a Bautista brothers, kalaksidan ken ni Ronnie ken ni Rolly. Sigun ken ti maysa nga nakakita iti napasamak, amanagan iti Virginia Mercurio i Borillo, 58 ti tawen na, katugangan ni P.O. Rapacon. Ket ita nga pinasinggitan na, nga nakita na dagiti upat nga kakabsat nga iurturay da ni P.O. Rapacon iti ikit ti barangay hall. Saan kan nagbayag? Ni Roger Bautista, ket binektak na iti bote iti arak, gaigig ganan na. Ket ita nga binagsolnan ni Rapacon iti manin-ano adaras. Ni Metroli Bautista, ket nakaigem iti natadem nga kutsilyo. Gaim masidek ket itamet nga binagsolnan iti biktima, ani P.O. Rapacon. Iti manin-ano metlaeng adaras. Segun pay kanimanang Virginia, timulong pay nga magsul dagiti duha nga Bautista, ani Ronnie ken Robert. Iti saan unay ang nabayag gapan timulong iti anak ni manang Virginia ken ti asawa ni P.O. Rapacon, ani S.P.O. Florence Rapacon. Yem ken laat-latan nga indoron ni Ronnie ken ni Rolly Bautista sada pinagsul ni S.P.O. Rapacon. Arason met nga nadatan iti semento. Nagsagrap nga rod ni P.O. Rapacon iti naduma-duma nga bagsol iti bagina. Naipile iti kaso kontra dagiti upat nga masuspetya nga nangisayan kadto panaka bagbagsol dagiti agasawan ni Florence S.P.O. Florence Rapacon ken ni P.O. Rufino Rapacon. Napailang di kalman dito Provincial Prosecutor's Office iti Bigan. 3 separate cases dayjay, duwang separate cases for frustrated murder ken may nga murder iti naipila kontra ken dagiti masuspetya nga kakabsat nga Bautista brothers. Ket aging ganat nga gundaway ati makikita pala nga rumrumwar nga motibo dayjay no di basketball. Laeng nga di salwad na nga ni P.O. Rufino Rapacon kahit nga pasukatan idi di referee nga adday sunad jay di iti barangay hall iti uno barangay plaza di jay ko iti barangay Kabarwan ato dayjay iti makikita nga talaga nga motibo ti pasamak. Yan dahil nga kanito shooting ay dahil shooting incident no stabbing incident dahil nga aldaw haan nga ti dahil nga aldaw mo iti panakaangay dahil basketball dahil nga nangrugyan no seafood iti dahil anda nagkinawatan
Napakamuan ti police files manipod iti natakamat nga opisyal nga ado dagiti nang paniknek nga nakakita iti pinagririnopak dagiti biktima segun pay kadagiti imuna nga nagresponde a kapulisan. Ado pay lang dagiti tattao nga nagkikinnabil bitangan nakunada nga ado pay lang dagiti inananawada. No ni Apo Barangay Captain na dito Kabarwan, tadi kat kabsa naging suspects, awan mo dito rumrumar nga panakay naig ni Apo Barangay Captain na dito Kabarwan. Naman pa dagi kabsat na iti suspect. No dagi biktima ni SP1 Florence Rapakon, tadi kalman na panak di ospital na panggawan binisitan. Ket okay maten. Adi jay ICU ngem aga ko kalang data sigon dagi dia bantay na di nga nurses nga dinamag ko nga ron apeng ICU ganat at di kadti amutan ICU ket medyo critical di kondisyon na ngem kasligayam ta naipandigay tapno punduan da kuno matutukan da nga maobserbaran di kasad na nge wen dayay na ti makita nga plastarnan ta ginagpaiso na da suspect kuno da suspects pat dayay damot dagi duwa iti kuamin custody mi di dua damat di jay ta siyempre no maagasan to dayay dependent to no kanon tong i-release doktor nam namaik nga alawaten to tinumutibiyang ta dito tumut lang nga madetenda may kunang nga considered assault dayay ta naipile tayo mo ti kaso na identify mo ta amin all the investigation requirements satisfied mo tan ako aging gana kadagiti no daway okay maten aw mo diti nya nga pagkukuha di jay no tiket dito'y nakapasamakan na hanggang ganat nga tiyempo at talatamot na nakadetail di jay uno nakadeploy nga tropa tayo tapos niti kastada dagiti madadaan nga pagpatulungan uno nyaman nga maited iti police may panggibiti peace and order ako. Tamot di hospital at damot duwa nga nakapundo di jay nga police nga mang-secure di jay rooms da at no di kasta mabuydaran nagitay namnaman tayong han nga rumbeng kung mga mapasamak. Nagturong ti grupo iti police files iti pagtaingan ni P.O. Rapakon. Ditangan nakunada nga didigra iti napasamak ken kwada iti pupusa iti maysa nga itenda iti biag. Kang ronaan nakan iti daytoy asombrek nga baro at awen. Kailangan maawat manipod iti aldaw nga napasamak daytoy ta hamingan namnama nga talaga nga daytoy iti pagibusan ti panagbiag na. So nga, nasakit nga talaga nga, ikalkalmado milaan, pero di ka unggan ti puso mi, narigat nga talagang aksepon mi. Pero tatangamin ti pala, kami mo't importansya, no, kasano mi iso na nga tatahabang nga dagtoy pay, pakita mi, no, kasano mo kita nagayat mi, no, ti kabsat mi. Well, as usual, pero wala na yung mga garbo-garbong New Year's na paghahanda. Kasi nandito na siya. Alangan naman na magluto-luto ka pa lang, gagsag-ragsak ka pa lang, kadalaga na kamasayang din. So natin nakatuunan ti amin na pansin mi, atensyon mi. Nga siya ti muna, nga nakaamong awanin ni Ading Kon. Nagmotor kami ka ni father ko, ti amumi kag ordinaryo laeng. Ordinaryo laeng nga pasamak, nga bagkong, di kami ti talaga nga naiyawag kanyami. So nga kami pa nga impadpadamag dagiti kakabagyami, napan kami ni father ko, tinay ko kanyami naitawag di St. James. Pwede makadanon kami di St. James, di damagan mi dagi jay attendance, nag-attend kanya, na bagadamotin nga matayan. Shock ako, kasi naawan, sa hangko nga patient nga talaga, kasi nakita pa lang nga nakaida di jay stretcher, di jay emergency room. Then, di asawa na, di Metro Co-op. So, nga, imbatik ni father ko, kaya ko nga, ibaga kanya na, nga, kitain na kailangan, nga, kasi nahan ko talaga nga patsin nga, awanan na agad ko. Talaga nga, hana nga nag-hysterical, hana nga nag-overreact. And then, ang una ko talagang inisip, ano yung plano ni Lord. Kasi hindi ko naman alam kung ano nangyari. Wala kaming alam na kwento. Ganyan nga talaga tigapuanan na niya. So, ni father ko tinagbati di jay, nakakaamo, napanak ijay Metro Co-op. So, di jay ko nga medyo naliwanagan, nagidagdo mga, hindi napaspasama. So, hindi lang na talagang dati unusual na kasama. Pero di jay rik na talagang iso na katawanin. Aging gana kadagito yung momentum, awan kailain kanya ang awan-awan. Sa adult people lang. Iti
Iti dayta nga gundaway, pinadas nga len iti reaksyon ti amay ni P.O. Rapakon. Ngem ita nga nagkit-kit nga nagsarita, iti napasamak ken ti alak na, gapo iti sakit tinakem. Iti saan nga napakadaan nga papanaw ti alak na. Kuanan saan pa ilaeng nga makasarita ti asawa ni P.O. Rapakon, ani SPO2 Florence Rapakon. Iti dayta nga gundaway, ni manang ngarod ni P.O. Rapakon. Iti nagdamagan iti police files, iti kasasaad ni SPO2 Rapakon. Iti maysa nga balay pagagasan. Gapo tata di hospital, okay mo ten. Actually, kaya na pa yung umikitaan yun, mailiw ka na po nila kayo na. Yung imbaga kanya nang palaing pa, patid ka rin na ginakam na, kasi siya ato ti umay na. Finalo up ko kada tay doctors na, okay mo tan, under observation. So siguro, mga after few days, makita na tumo nila kayo na sa abay nga ilibing. Awan timbaga na, nanda kami, amonin. Ham nga, so natin nag-istorya kanya amin. Amumi nga talaga tinapasama ko. Talaga nga ti kapatid mi, nagbaling nga heroic act, no? Dati pa nakatay na. Kasi nagresponde isuna. And then napagbalingan, isunan ati, sacrificial na kung kunata yun. So urenuhan na nga imbagan, adumuteg sa kanta talaga nga da nag-testimonya. Di mismo nga, parpaligatin da nga civilian nga tao nga kayang-kaya dan. Narami na nga kasya nagpaarayat, piman, pati mo kapatid ko, an action man, sa call of duty, pumasok siya kaagad. Pero sa unfortunately, yung buhay pala yung kapalit doon sa batang yun. Justice will prevail. I know that the Lord is our best support. Pinapasa Diyos namin ang lahat. Kalmado lang naman kami kasi kami yung naiwanan. Pero alam ko at all costs, God has a purpose. And kung ano man yung purpose ni Lord na yun, tatanggapin namin ang buong-buo. Pero ang pinapanalangin ko na lang talaga at this moment, yung katarungan, maibigay pa rin sa kapatid namin. At nagpapasalamat kami dahil handang linibak lang niya, o rinulibak nga talaga, pero talaga nga nagigay salarin ka nakita, talaga nga naimatangan, hami nga masapul nga iprueban, talaga nga on the act. Nung ginagawa nila yung act na yon, ay nakita ng mga otoridad. Kaya siguro hindi kami mahirapang mag-explain na. So, God was there for us, and I know He's still with us until today, and until the end, itong laban na ito. Kapayatan nga mag-agasan ni SPO2 Florence Rapakon, iti balay kagasan, kasapulan nga paganakinin ni SPO2 Rapakon. Kapuanan ta delikado iti kasasaad iti maladaga iti unig ti tiyan na. Nagbiag ubing iti sumagmanong aldaw. Yan pimusay metlaing iti anak dagiti agasaw tron ket inarestar nga insigida dagiti kaming iti kapulisan. Kalpasan iti katinda iti hospital. Na idiretso da nga rod dagiti agsingin iti municipal police station ti Ili Abantay. Tapno inda sangwen iti kaso kontakta. Adupay iti intay nagsubli iti may kadwa apaset iti programa tayo nga police files. Intay amwen manipod kini SPO2 Joel Javier. No kasano ti kinalaing da nga nag-investig iti daytoy nga kaso. Kapuan ng tanabigpig nga insigida dagiti may tudtudong nga agkakabsat a Bautista. Kenno anya iti kasasada dagiti big danunan da sakbay nga naitaray da iti balay pagagasan. Pay mangigan dagiti testimonya dagiti nagbalin nga testigo.